Tipra Mothani Bubagrani naharmungo kha bai khuk baino tangnai party ni Kami o chikonte joining program, o program ni pandani ojama borom gwnang Sobindro Jamatia. Bono puila o hamjakma tei khulumma yapharo. Phai sokphaijak chini block president, Tipra Motha, TWF, YTF, tei boni loge song chini Land Alignment Committee ni chairman, YTF joto leaders, TWF joto leaders, Tipra Motha ni joto leaders phaijak chwngno kha kaham tei khulumma yapharo. Teibo tini kwtal khe phainai 12 family. Borokno kha kuphur bai ani bektigoto tei party ni wngwi chini bubagrani wngwi lamsogo tei kha kaham yapharsogo. Chwng kwdwkma chini bubagrani kok khwnawi salaiwi phaimani je thansa wngwi chini chobano ma khailainai hinwi hwnmani. Tini norok phaimani bwskango chini bagwi teibo phan barikha, chwng choba khainani bagwi. Teibo jara tabuk phano phaiya khorokno bo chwng ma salainai, phaidi thansani bisingtwi chini chobano teibo kwrak khailaimani bagwi loge rwlainai hwnwi chwng phaiya tongnairokno bo ma salainai. Chwng nai naidi, chini odhikar, chini ha-o jotono odhikar hinkhe kom besi jotono sai mano. Village committee kwbangma kok sai thangbai laha je 4.5 bosor village committee election wngya. 4.5 bosor. Tini oro Khumpuilwng lai thang hai khe yang o oroni ponchayat tongo, gram ponchayat. Jodi aro jaga 6 mas, 3 mas, 2 mas phano election delay khai kha hinkhe, wanjwi rok sring sring tong ya khumung hai se. Borokni oro hinkhe agi tok phulaiwi hor bacharwi pele khamung election ma khainai hinwi. Chini hinkhe gonotantrik odhikar, BJP de painai, CPM de painai, Tipra Motha de painai, bono kwsta nai de hai se. Parani borok, oro parani borok swba kaham khe samung tang manai, bono chongnani bagwi chini odhikar tongmani bata. Parani borok si chongnai ble. Oro BJP kwplai wngkhe, BJP kwplai wngthung. Tini village committee 4.5 bosor election wngyani bagwi chwng bwswk loss wngkha nai. Tabok Kendro Sorkar, Bharat Sorkar project wise si rang rohor, Finance Commission. Tini project rohornani hinkhe oroni village committee ni chairman, member miliwi proposal ma rohornai. Oroni hoite block, block ni hoite DM o thangnai, DM ni hoite saka o thangnai. Boni pore si rang sanction wng phaiwi nini kami ni twi kwrwi, lama kwrwi, jekunu problem. Tini nwng lama kwrwi wngwi, twi kwrwi wngwi swbano chwng sasinai ba? Sajaknai si kwrwi kha, karon omo wngkha chini nok ganani sorkar. Oro je rang sok phaiyani bata, village committee o rang sok phaiyani bata sok phai rwliya. Hingkhe bwswk dora khe thwng tongkha nai di hai se. Bwswk dora khe chwngno chini odhikar keplerwi tongkha. Tini village committee election khainani bagwi chwng High Court o case ma khaikha puila o. High Court sai rwkha, thangnai December ni bisingo ma pai rwnai hinwi. High Court ni order no porjonto tabokni sorkar mani liya hai se. Tini tei 8 mas kaphila. Hingke chini bubagra Delhi o thangwi Supreme Court o case ma khaikha. Tini Supreme Court sai rwkha je 4 sapta ni bisingo Rajya Sarkar, State Election Commission nirok jobab ma rwnai hinwi. Supreme Court ni agi omo hai duita case tongo. Local body chini hai village committee, panchayat bo hai rokni case khaijak tongo. Supreme Court twma sa, jotoni sai soto sorkar, nok gandani sorkar, parani sorkar bono election khaiya khe ma tongya. Hai hwnwi agi dui bar order rwjak. Tini Supreme Court ni judgment, justice, jephru judgment rwphru bo jolijagwi no sa hanai se. 4 saptani bising jephano jobab manai. 7 tarik October o kwlaio. Tabok puja court o bondo tongmani bagwi 4 sapta hi hwnphano tabokni mas bisingo wngliya. jehetu bondo no bado hwnkhe 7 tarik o kwlai. 7 tarik ni bisi rajyo sorkar twmani election khaiya boni jobab ma rwnai. Hwnkhe ta chwngbo rajyo sorkar chwngno odhikar maya khe tongmani, keplerwi tongmani boni mane joggo jobab chwng village committee election no ma rwnai hai se. Borokno kaisa no pairwya. Chini Subhas sai tongkha. Tabok village committee age 16 ta chini Kila block o tongmani tak 20 ta kai thangpai ha. Bo sao 17 ta rok se manai hi. 17 ta ya, 20 ta o 20 ta chwng manai hai se. 20 ta o 20 ta no Tipra Motha oro jaga village committee painai. Borokni BAC chairman tongnai rok aphuru mungsa kwrwi kha, haino BJP tabok mane kwrwi kha hai se, bainani cheng tongkha. Norok jotono sio. Bai khe bainani chengkha. Tini rajyoni jotoni sai montri kotor, mukhyamantri, jotoni sai BJP netani kotor phaiwi si Gunopodo hall o si meeting ma khai. Chini bubagra phainai hwnle Nobari school math o chwng ma khai. Oroni difference hai si. Jotoni borokni BJP ni neta tei mukhyamantri. Bo phaiwi si Gunopodo hall aro bwswk o 700 800 chwng chao. Chwng ba daily oro program khai tongo hall chakya khe. Nirok joto nuk tongo. Hinkhe chini tak Dharampodo MLA sak tharwi borok guri tongo hai si, Kila amchaio, oroni bo aswk thanai phu, oroni bo aswk thanai phu, oroni bo aswk thanai phu, joto swngna khe kwrwi ta. Je, mane, borok je bumung mamani swi swilai laha hai si. Chwngno sondeho barironi bagwi. Hai phano BJP ni omo hai, mane, dalal samano dui jonogon rok buji ha. Jotoni sai important kok hwnkhe bono se muitu narwkdi. Mukhyamantri phaiwi tani hall o lwngnai bo joining soba. 600 voter kanwi phu tak se sai tongo. Hwnkhe 600 tei BJP tong agini tong ha hwnkhe hall ba chakya sing painai. Kwtal se 600 phainai phu hwnkhe 600 hwnkhe hall kwplwng pai. Hwnkhe norok khwna hwnkhe buchinai je borokni 600 voter phiri phai phaiya aro nukjaknai mane agini BJP sani kwtal hapmani hai khe phunukjaknai hwnkhe ba. O agini kwcham BJP tini se hapmani hai kwlainai hai khe borok bo cherjakya wngphio na. Mane tei borok romwi se narwk manliya. Jonogon bo buchikha. Sara Tripura o ang to guriwi nukjak. Bwskang ADC vote wngkha hinkhe borok kaisa maya zero. Ekdom zero hai se. Na maharani chelagang borok painai nini thum manai naidi bumung khui sadi. Borokni paijani kunu jaga se kwrwi hai se. Chwng tabok aphuruni o BJP 303 ta tongo MP. Jephuru chwng Tipra Motha suru khaiwi ADC vote lorai khaini chengwi. Aphuru BJP 303 ta borokni MP tongo. Borok bwswk powerful. Chini zero Tipra Mothani. Tabok BJP ni 239 jona si MP. Bwswk komi thangkha. Sorkar sa kwrwi borok simi hinkhe. Buini o mili juli ancholik dol nahawi si kono tei sorkar kadro hai si. Hinkhe aphuru jorao chini rajyo o bo BJP ni MLA tisa kwbang. BJP, IPFT milwi borok 44 kao. Tabok hinkhe chwng kakbai hinkhe borok soima se 32 jona sinai borok. Aphuru si chwng ADC o 18 jona mao. Central ni aswk phrang gwnang o si chwng zero khe si 18 jona mao. Tini BJP chwng paijak tongo. Sara Tripura chwng guri naio, public reaction naio. Borokni BJP neta sani ma sao je pahare to BJP nai, sob Tipra Motha hai hwnwi sao. Borokni BJP se ma sao hai se. Tini BJP Tiprasa rokno je manifesto o swimani. Chini oro phaikhe ma sanai, ma swngnai, para para phaikhe ADC no direct fund rwnai, ADC ni tamo sinai land rights rwnai, TTC rwnai, twma twma rwnai sao borokni kwbangma. Norok YouTube rogo nukbaina. Chini tamo sinai jubok rok jolijagwi swimani kya hua tera bada hin. Borok mungsa rok maliya hai se. Hinkhe nirok nai naidi, borok je rwnai hi ADC no hwnmani roya. Ar tei kaisa, borok ADC no kwbwi kwbwi khe hamjakna. Wansuk naile BJP rok ba Congress, CPM ADC no kwbwi kwbwi khe hamjakna. Hamjakya. Jodi borok hamjak kha hinkhe 23rd August, tini 1 tarik September, ADC Divas mas bo palaiya hai si. Kila o chini BJP ni palaimani nuk, Congress ni palaimani nuk, CPM ni palaimani nuk, borok ADC no hamjakya. Chwng tani ADC Divas palaiba, ADC ni bagwi je choba khai thangnai rok, borok no chwng muito khaio. Borok tini choba khai kwlangya hinkhe chwng tabo ADC hwnwi chini amchaio bwrwi ma haiya, omo hai rok kwrwi wngkhamu. Hinkhe ta vote hinkhe bachanai thwi. Borok no chwng kaham khe si swngma nango, norok kubui kubui de ADC hamjak. ADC hamjak khe tani ADC Divas palaiya. ADC ni khomta ni bagwi tani kok saya. ADC o power tongmani bagwi tani kok saya. Aphuru khe chwng mane chwng.